Ei lecture-ot ami sebonge olode Boolean algebra ar dosomik algebra bidire asole pattokkoan hon jagat ai. Ami Boolean algebra-an asole hon hittettun olode alada ei dosomik algebra-ttun ai. To dosomik algebra-an olode ami 9, 10-ot guri ecche je ei khetre judi sedi oi, dosomik algebra-r khetre ongko ibe thanne 0 hoite 9 porjonto ei 10 moulik ongko thai ai. Ar Boolean algebra-r khetre ongko thaide olode dibe moulik ongko. Tale ei Boolean algebra-r khetre dibe ongko bana ar dosomik algebra-r khetre 0 hoite 9, ei 10 olode ongko bebohar gora oi. Accha. To tumi judi sode oi ei dosomik algebra-r khetre judi ami ijeb guri oi de oi, dosomik algebra-r moulik operation olode seran. Moulik operation seran hi? Moulik operation seran olode jog, biyog, gun ar bhag. Dosomik algebra-r ei seran olode moulik operation age. Te ei Boolean algebra moulik operation hi? Boolean algebra moulik operation olode tinan. Ekkan hoide olode joktik jog, joktik jog, arekkan olode joktik gun, arekkan hoide olode purok. Boolean purok ba olode joktik, joktik olode inversion ai ai. Accha, joktik purok, joktik purok. Ei jinissani ami dhape dhape olode bekkani jinissan rini sebong ai ai. Tale aja goro tumi bujor, Boolean algebra hoibe dibe tar olode ongko, dosomik algebra olode 0 hoite 9, 10 ongko. Ar Boolean algebra-r khetre olode tinan moulik operation tar, joktik jog, joktik gun, joktik purok. Ar dosomik algebra-r khetre olode seran moulik operation, jiyan jog, biyog, gun, bhag. Tar mane tumi judi sode oi, ei olode tarar dijonor muloto tarar main pattokkoani ai. Ar aro judi mui honge oi, ei je Boolean algebra jehetu olode iyan juktir upore olode te ei algebra-anore banana oye, se jemiti ar trigonomitir sutro olode iyot ham no gore ai, mane jemiti ebong je trigonomiti sutro proyog gora no jabo ai de, proyog gora jai na. Accha, ar ei khetre proyog gora jai ai. Proyog gora jai. To ei je jinissan 0 ebong 1, jehetu ei jinissan juktir upore olode ei algebra bana oye, iyot jemiti ar trigonomiti sutro onujai proyog. Jemiti sutro mane olode ami do uyun hobor pei ai je tribujor tin koner somosti 180 degree, ar trigonomiti sutro onor khetre ami hobor pei sin square theta plus cos square theta soman 1. Ei khetre iyun ham goron, iyot ei jinissan ham no gore ai. Accha. Tale aja gorong tumi buji parjo Boolean algebra ar dosomik algebra bidire pattokko hon jagat ai. Te iyot arekkan jinis mui tomare jodi hoi ragange oi, je Boolean algebra-r khetre 0 ebong 1 ei dibe ongko loi asole hene ham oi, bana dibe ongko loi. Ebong ei dibe ongko loi ham oi hinitte ei Boolean algebra loi ham gotte ekkana tulonamulok soja etar cheye, haron iyot 10 ongko age, iyot bana dibe ongko. Te ei udahoron ijebe jodi mui tomare honge oi, dhoro tomar gorot olode fan-o switch jibe age, fan-o switch-or olode bana diyan option. Tumi on guriba fan-an guribo, off guriba fan-an olode bondo obo age. Tale ei jinissan olode ei Boolean algebra-r ei dibe ongko dinedi, hub 0 ar 1, orthat binary dinedi olode hub sohoje olode tare niyontron gora jai. Ta tumi jodi emon odo kheyal guri so je ekko switch tomar olode sen control gotte olode 10 dhoronor option age. Sekhetre olode tare niyontron gotte olode amar ekkena kothin oye oi. Ekku ekkan jinis proshno oi je computer olode asole baj bujede binary songkha poddoti ba Boolean algebra te baj buje ai. Te Boolean algebra an asole no gurine judi olode ei dosomik algebra dinedi judi gora odo ham gurilun kina. He, se jinissan banai gelung, hintu sekke olode complex, orthat aro besi jotil olun de ai amattun, se bortoni circuit-tun olode negate guribatte ai. Ei jinissan amatte easy, haron 0 ebong 1 ei diyan obosta dinedi asole ami se jinissan bekkan niyontron guri pari ai, orthat dibe ongko dinedi bek hamani guri pari ai. Ei karone Boolean algebra-an olode digital bortoni je jogottani age, digital je electronics je device-ani age, se device-anit olode hub sohoje olode ami ei Boolean bijgonitor maddhome olode se circuit-tun olode ami asole bastobayon guri pari ai, ei tinan moulik operation-or maddhome ai. Ta aja gorong tumi buji parjo Boolean algebra ar dosomik algebra-r bidire pattokkoan asole hon jagat ai.